Seachain rioscaí, fan cosanta. Bhíonn cuma róháil a bheith fíor ar roinnt taircinn sí poist, mar sin bí chúramach sulla gcuireann tú isteach ar fost nó sulla nglacann tú le post. Má úsáideann tú gníomhaireacht nó ardán fostaíochta. Seiceáil bhfuil sí chláirithe agus ag oibriúidir ar dlí. Siad comharthaí cuidíonnta cáilíse, pá róir das post, dhálaí dá léire, nó iarrata sé airgid. Is risca eile í féasacht bhréagach. Má tá tú chláríthe mar éanastaithe? Ach tá duine eile ag cinenne dúireanta oibre, ag sanmhíonú dáit oibre agus do hascanna, agus ag stiúra do phróisis oibre go ginearálta. Is dócha nachhfuil tú féanastaithe in áíre. Ba chóirthú a bheas mar ostaí. Seans go gáil fásachthair nó cosint háchtach de bhór féasaíochta bréagaí. Cosnaíonn obair bhuaite agus bailí arceochta iontaofa oibrithe agus a gléithúnaithe ar réan. Bí ar an eolas, bí sábháilte. Is féidir le Europe Direct, Euras, Your Europe Advice, Solvit, Údarás náisiúnta, agus agrais páirtithe soghluaisteacht, ar nós ceartchaman, agus agrais fostóirí. Cabhrú leat de cearta is oibleagáidí a thuiscint, agus faibanna réiteach. Tá le eolais, tíoch ag siomh gréasáin eile.